Umlwethando. Ndilapha phambi kwenu ndizokwenza intetho elungiselelweyo ngaphantsi kwesihloko esithi ibizo. Ibizo. Abantu basemakhaya, siyabulela ukuthetha nani ngomhla ukuthetha ngengqondo yokuphakamisa abantu basemakhaya. Ningabantu basemakhaya, sithi ukuthiwa nguwe ngumntu wam, ngumntu wenu. Oku ke kuthetha ukuba abantu basemakhaya nina niphakamise iingqondo zenu, nina nithethe ngeengqondo zenu. Kanti ukuphakamisa abantu basemakhaya kuthetha ukuthini? Nina niphakamise ngeengqondo zenu, nina nithethe ngeengqondo zenu. Kanti oku kuthetha ukuthini? Abantu basemakhaya ngabo abantu abakudala abashiya isipho esilibizo. Ibizo yinto eyashiywa ngumntu omdala owalapho kulo sapho. Ibizo yinto ekufuneka uyithathile xa ishiyelwe wena. Ibizo sisipho esikhethekileyo kakhulu. Ibizo alinikwa noba ngubani na, linikwa abantu abafanelekileyo. Kuya ngokuba wena unamandla angakanani wokulilandela nokulihlonipha ibizo. Koko ke ndithi xa ushiyelwe ibizo ngabantu bakowenu, lithathe ulilandele uze uliphathe kakuhle. Enkosi.